Organizasaun Naun Governamentál Timor-Leste, FONTIL, sujere ba Federasaun Futeból Timor-Leste presiza halo reformasaun, tanba durante tinan barak nia laran dezenvolvimentu futeból iha Timor-Leste la iha mudansa. Diretór Ezekutivu FONTIL, Valente da Costa Pinto, ba jornalista sira segunda-feira, loron 28, fulan Outubru tinan 2024, hafoin partisipa iha abertura formasaun hakbiit organizasaun sosiedade sivíl, sosiedade ICT, akadémiku no ativista sira iha literasia dijitál no média iha Farol, Dili. Tuir FONTIL nia observasaun, futeból iha Timor-Leste mate hela, la iha movimentu ida atu hatudu oinsá mak bele eleva prestasaun futeból iha futuru. No atu halo mudansa ne'e só úniku estrutura FFTL maka tenke haree ba ida-ne'e. Se nesesidade dehan reforma, entaun tenke reforma. Iha tinan barak ona, ha'u hanoin FFTL ne'e presiza reforma, reforma tanba dezenvolvimentu ba liuliu ba futeból iha Timor ne'e mate hela. La iha movimentu ida ke bele hatudu oinsá mak ita bele eleva prestasaun kona-ba futeból iha Timor. Situasaun la saida, entaun úniku estrutura FFTL mak tenke haree kona-ba kestaun ne'e. Se nesesidade duni para tenke reforma, tenke reforma. Para bele aselera duni ita-nia desportu, liuliu ba futeból ne'e bele iha mudansa ruma. Se lae mak ita nune'e de'it. Estádiu ida be kuaze tinan 10 ona, nunka remata hela de'it. Oinsá mak ita bele asegura ita-nia dezenvolvimentu ba futeból iha ita-nia rai. Ne'ebé ha'u hanoin estrutura sira ne'ebé la liuliu ba lideransa FFTL nian, por ezemplu, atuál lidera husi ita-nia nai vise-primeiru-ministru ba asuntu ekonomia. Nia kargu barak loos, ha'u hanoin nia la tempu atu jere ida-ne'e. Ne'ebé di'ak liu reforma, fó ba ema ne'ebé ke iha duni tempu barak para bele dezenvolve setór ida-ne'e ho di'ak. Reforma tanba ita, primeiru tanba ita-nia prestasaun ita la sa'e. Ita-nia be klube sira ne'ebé ke iha tantu iha Dili no iha munisípiu sira kuaze ke la iha movimentu, la iha liga, la iha be kampeaun ne'ebé ke bele ajuda hodi bele haree Timor-Leste nia futeból sira ne'ebé ke talentu. Ita la iha eventu ida. Ya. Ita iha situasaun barak ne'ebé ke halo duplikasaun ba ema sira ne'ebé mai falsifikasaun dokumentu. Ba sira ne'e kontinua la hatudu imajen ba futeból Timor nian. Entaun ne'e ha'u hanoin presiza duni para tenke reforma. I FIFA tinan-tinan fó osan apoiu ba, insentivu ba FFTL. Ne'e la dezenvolve ho di'ak. Ita la iha be fasilidade sira ne'ebé halo, estádiu sira ne'ebé halo kuaze ita la funsiona. Konstrusaun ita la remata. Ne'e FFTL tenke responsavel morál hodi bele haree ne'e. La'ós tenke hotu ba governu de'it. Entaun estrutura FFTL ne'e tenke reforma. Para bele, ha'u hanoin sira loron balu sira organiza konferénsia estraordinária. Ne'e hanesan tempu ida bele haree sá fukun ne'ebé maka kontinua eziste FFTL, maka afeta ita-nia be futeból iha Timor ne'e la kontinua hatudu mudansa di'ak. Entaun ne'e iha nesesidade para tenke reforma. Ke tau duni ema sira ne'ebé ke komprende, ema sira ne'ebé iha oportunidade para bele iha tempu, hodi bele atu halo jestaun ba FFTL ne'e. Tau duni ida-ne'e para bele, ba jogadór, ita-nia jestór futeból iha Timor ne'e, bele iha mudansa di'ak ruma iha futuru. Nia parte hato'o asuntu ne'e liga ho FIFA no AFC ne'ebé ameasa FFTL bainhira kongresu ne'e falla, maka FFTL sei hetan sansaun. Tanba kada tinan FIFA fó osan ba FFTL bainhira la dezenvolve futeból Timor-Leste ho di'ak, la iha fasilidade. Estádiu sira kuaze la funsiona ho di'ak, konstrusaun paradu, entaun FFTL tenke responsabiliza. Reportajen Sabina Sansa, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.